Helo, yn enw fi Llinos, a dyma pam ddylsach chi sgwennu erthygl Wicipedia Cymraeg. Fyrwch chi rannu gwybodaeth efo lot o bobl gwahanol, fysa chi ellio ddim yn cyrraedd ddim yn ffordd arall. Dych chi'n hybyr Cymraeg, sydd y hyn beth da. Fyrwch chi ysgrifennu am bethau sydd yn ddiddorol I chi, sydd yn wahanol I unrhyw ffordd arall I ddysgu. Fyrwch pobl eraill o lygu eich tudalen chi, a mae hyn yn dannu lot o bobl sydd efo'r hyn diddordeb i'r un lle. A fyrwch chi fynd ar eich liwt eich hun, dos ddim pwysau ar be fyrwch chi sgwennu. Diolch!